Ymddiheuro. Sawl gwaith ydych chi wedi deud sori fod yn boen neu dio'm bwysig neu mae siwr mae fi sy'n fod yn ddramatig pan mae'n dod at eich iechyd chi? Yn ôl ymchwil, mae menywod yn llai tebygol o ymweld â'r meddyg teulu ac yn derbyn llai o fonitro. Mae'n rhaid gofyn pam yw hyn ac mae'n rhaid iddo newid. Yn y podlediad yma, dyn ni am fod yn trafod amrywiaeth o gwella'r iechyd menywod, o ddulliau atal cenhedlu i iechyd meddwl, o'r mislif i'r menopos. Elin dwi. Ac Celyn dwi. Da ni ddwy fyfyrwyr meddygol ym Mhrifysgol Caerdydd sy'n angerddol dros leihau'r stigma o amgylch iechyd merched ac eisiau gwella'r dealltwriaeth cyffredinol sydd gan bobl o gyflyrau mae merched yn ei byw gyda nhw bob dydd. Dyma fan diogel i rannu profiadau, gofyn cwestiynau a dysgu gyda'n gilydd. A'r unig reol sydd gennym ni yw paid ymddiheuro.